Veamos algunos ejemplos de actividades en las que aplicamos las propiedades de los logaritmos. Por ejemplo, aplicar propiedades en la siguiente expresión. Aquí trabajamos con el lenguaje simbólico, por eso no dice resolver, ni dice calcular o hallar, porque no vamos a llegar a un resultado numérico. Lo que nos pide es aplicar propiedades en esta expresión simbólica. En el argumento hay varias operaciones. Una multiplicación, uno de los factores está elevado al cuadrado, el otro factor está afectado por la raíz cúbica, por lo tanto se integran diferentes propiedades. La operación principal es una multiplicación, entonces primero aplicamos logaritmo de un producto. La propiedad dice que el logaritmo de un producto es igual a la suma de los logaritmos de los factores. Resulta logaritmo en base c de x cuadrado más logaritmo en base c de la raíz cúbica de a. Como la operación principal en el argumento es una multiplicación, al aplicar el logaritmo de un producto resulta la suma de los logaritmos de los factores. Pero en el primer término, en el argumento, hay una potenciación y en el segundo término, en el argumento, hay una radicación. Por lo tanto, continuamos aplicando propiedades. El logaritmo de una potencia es igual a la multiplicación del exponente por el logaritmo de la base de la potenciación. Más, en el segundo término aplicamos logaritmo de una raíz, que es igual a la división entre el logaritmo del radicando dividido el índice, que también lo podemos escribir como 1/3 por el logaritmo del radicando. Esta es la expresión que obtenemos al aplicar todas las propiedades posibles en este logaritmo. También podemos aplicar recíproca de las propiedades. Por ejemplo, la consigna puede decir reducir a un único logaritmo. Supongamos, por ejemplo, logaritmo en base b de x menos logaritmo en base b de y. Y nos piden reducir a un único logaritmo. Quiere decir aplicar recíproca de las propiedades. La propiedad ya fue aplicada y nosotros tenemos que volver a juntar todo en un solo logaritmo. Estos dos logaritmos tienen la misma base y entre ellos hay una resta. Por lo tanto, la expresión del único logaritmo equivalente a toda esta resta es el logaritmo en base b de x dividido y. Estoy aplicando la recíproca del logaritmo de una división. El logaritmo de una división es igual a la resta entre el logaritmo del dividendo menos el logaritmo del divisor. Por lo tanto, si aquí tenemos una resta de logaritmos que tienen la misma base, lo podemos escribir como el logaritmo de la división. El dividendo es el argumento del minuendo y el divisor es el argumento del sustraendo. Veamos otro ejemplo donde podemos aplicar recíproca de las propiedades de los logaritmos. Por ejemplo, 2 por el logaritmo en base a de x más 1/5 por el logaritmo en base a de m. Y nos piden reducir a un único logaritmo, es decir, aplicar recíproca de propiedades. Veamos en el primer término, porque aquí tenemos una suma con dos términos. En el primer término, el 2 multiplica el logaritmo en base a de x. Podemos aplicar la recíproca del logaritmo de una potencia. Entonces, lo podemos escribir como el logaritmo en base a de x al cuadrado. Más 1/5 por el logaritmo en base a de m. 1/5
por el logaritmo en base a de m. También lo podemos escribir como el logaritmo en base a de m elevado a la 1/5 o raíz quinta de m. Son dos expresiones equivalentes. Podemos escribir m elevado a la 1/5 o raíz quinta de m. En el primer término aplicamos recíproca del logaritmo de una potencia y en el segundo término aplicamos recíproca del logaritmo de una raíz. Todavía nos queda una suma de dos logaritmos de igual base y nos pide reducir a un único logaritmo. Si aquí hay una suma, podemos aplicar la recíproca del logaritmo de una multiplicación y escribimos un solo logaritmo con la misma base cuyo argumento es la multiplicación de los argumentos de ambos logaritmos. Esta expresión con un único logaritmo es equivalente a la expresión original del apartado B. Entonces, podemos aplicar directamente propiedades o podemos aplicar recíprocas de las propiedades cuando queremos reducir una expresión a un único logaritmo.